Never have I ever have sex with a guy with a long penis. Like big penis. Why yuh quiet so? Just wait. Never nice at all. Doctor mi end up. Never. Doctor? Doctor. A mash yuh mash up. What's up, guys? Welcome back to the YouTube channel. So today, are you talking or you? So today, as unu can see wid mi, mi woulda seh special, but she nuh special 'cause unu know her already. Cola, from Cola and Asha. Make sure unu go subscribe to her channel, guys. Link a go deh down in the description. Follow up on our Instagram. Right here, it's up on the screen. So today type of video is we have a spicy slash dirty or dirty slash spicy. Never have I ever. So, if you have, I have not. If you have not, yes, I have not. If you have, I have. So, and I go get what honest answer and everything. So, if you don't want to see the video, guys, smash the subscribe button, smash the like button, leave a positive comment down below, and let's just jump straight into the video. Cola eat, Cola hungry. Yes, let we cheers. Let we cheers. Cheers. Right. So, ooh, teeth a cut mi. So earlier I asked from Instagram fi ask some dirty never have I ever. I don't do that. So we just a go jump straight into the video. First question. Never have I ever made a sex tape. Honest answer. Honest answer. I have not. I'm 18, I cannot make sex tape. Mi nuh so bad. Mi nuh so bad. Still a little girl, according to some people. Never have I ever have friends with benefits. Talk the truth. Oh. Yes, I have. Sometimes yuh have one guy, yuh know yuh and him cyaan deh. 'Cause him have a woman. So dem just sound a friends with benefits. Have a woman. Friends with benefits, yeah. Yeah. Well, yuh have a woman, we are friends with benefits. Now we have a woman if certain things just can't go on. Never have I ever kiss a guy on the first date. I think she a dig up in her brain. I have not. Mi never do that. Never. We nuh kiss pon the first day. We nuh know weh yuh mouth been. Mi run dem joke deh wid mi stomach. Serious joke. And corona go round. I say, guys, ne? Sick wid mi belly. Make it easy fi her run inna belly so she can't kiss. Right. Never have I ever almost got caught having sex. Matter of fact, I got caught. Yuh get catch? Yuh never frighten? What yuh do? Hold on, go ahead. A story time. This is not the case. I'm gonna do a story time for your channel. I did something. Yuh want look up ears. What yuh do? Cock a fart. Mother come. Seh di pause in that position. The position mi inna. One tap mi deh. That was funny. Friends so tell mi, I seh mi just Vibes broke. Mi get up and mi seh mi ready fi go home. Right home. Okay. But I'm gonna do a story time for your channel. It sounds spicy. Never have I ever had sex in any form of vehicle. The truth is coming out. The truth is coming out. So why yuh haffi have sex inna vehicle, Nikki? Yuh have nothing at work? Spice up the relationship. Spice it up. Sorry. Alright, then never have I ever have sex at the beach or inna no form of water, river, or nothing like that. Since yuh seh yuh want spice up the relationship, she a think. I have not. Nikki gone down inna her memory box. Yuh do it. Yuh do Do it, cyaan tek too long fi answer. Yuh not? She have not. Mi nuh remember. I think so. She nuh remember. Never have I ever thought of becoming a lesbian. Oh. Nope. We ain't that. We nuh have nothing against unu, yuh know, but no, we nuh go dem routes deh. Never have I ever have sex with more than five person. Body count on low. Never have I ever cheated on your last boyfriend. Who was my last boyfriend? Never have I ever cheated on my last boyfriend. I ain't got no last boyfriend. Yuh have no last boyfriend? I have not. Mi a good girl, yuh know. Mi only cheat if dem cheat. Mi no last boyfriend. Never have I ever send nude pictures. Yuh have. Picture, that's a no. Kinda nudes yuh send? Up nudes and down nudes. Naked and baby born. Spicy up. Never have I ever kissed a girl. Nope. Never think about it, never will, never did. Never have I ever had a one night stand. Yuh have one night stand, Nikki? Is that a relationship or not? Yeah, a good girl settings. Good girl, wife settings, yuh know. Who waan come our wedding? Invitation I give it. Never have I ever had sexual relations with my ex. Yuh and him lef, and yuh call him and yuh text him one time or something, and a so happen fi do it. Never do that. Never? Yuh like my ex. Yuh know the boy that can do stuff for his. Yes, definitely. Never have I ever have crush on someone else boyfriend. Have a crush on somebody boyfriend. Mi laugh at mi tip somebody boyfriend. Girl settings. Nuff time. Den I seh she coulda keep fi her man, mek she mek yuh tek it. Or good, yuh just that good. Girls don't know how to act. Yuh know, come a go reach mi in life, mi breastfeed already. Yuh breastfeed. So mi waan tek my man go, right? We are sure 2020 now. Never have I ever have sex with a guy with a long penis. Like big penis. Why yuh quiet so? The experience never nice at all. Doctor mi end up. Never. Doctor? Doctor. A mash yuh mash up. The struggles of life. I'm gonna go find Instagram, go find something. What I woulda ask yuh? Never have I ever had sex two times a day, twice a day. Yuh have? Of course. Why not? Why not put wrong? Five. Five? Nikki a stallion. Yuh come right out. When mi inna the mood, man, I don't do it. Ah, sir. Yuh broke out. With my man, that the one in the race. Can't stand him. Never ever think of killing myself, like, seriously? No, that's, what kind of mad people they got? Never have I ever drink and drive. Mi nuh drink, so. Mi never drink and drive. And mi can't drive, mi only can move the car. First of all, mi done a do one illegal thing already, driving without a license. So mi can't drink and drive. And yuh seh, I done a drive without a license. A she, yes, a she seh so, nuh come fi her. Mi nuh drink and mi can't drive, mi only know fi move the car, so I have not. Go in, Nikki. What else yuh have? Yeah. Never have I ever did a couple up. Couple up? What couple up? Mi nah call the name. Couple up during sex. Couple up? During sex. What couple up? Threesome. Oh, never have ever did a threesome? No. But not so bad. We don't want, no. Mi nuh so bad. We nuh supposed to sit down and watch a man a sex nobody else. Or we a help him a sex somebody else. That make sense? I know. How much girl this? Mi forgot look on her page. What is that? Never ever spit on it. So girl look freaky. No, look at she. Suppose yuh never have time to ever borrow my wig. Mi want fi ask yuh. When Shishana come a mi yard, come borrow the wig. I bet yuh just want a wear, coulda ask. Right. Word. What's your name too? Nikki. Nikki underscore key 7. Yuh ever see mi borrow Nikki wig? Here is a 5 minutes of fame, girl. Since a it yuh want, make sure I go put your comment right up there so everybody see yuh. Yuh can go follow up on the gram too. She a rent wig fi borrow. So. Alright, that. Can't wrap up with it. Never have I ever take somebody else's man. Never have I ever take somebody else's man. I have nuff time. Well, not really nuff time as how it sound. The one somebody. I don't, I stop them right there. I have the one somebody nuff time. And she hate mi real bad. The girl hate, but mi nuh really care. No, come I go come, but my base for. If your man coulda been take, I never hear a man from first. That mi have been a sure, mi just never know. Mi seh the girl dem a come fi fight mi too, yuh know, Nikki. Remember we try to go distinction. I tell the girl come fi fight mi. And then when she come and see mi, she coulda run up on mi. I mean, if yuh send bad text with the big forehead. See a brown girl. We don't walk down the step and we did wait on her down the bottom of the step. She never usually go distinction, yuh know, she did just work somewhere back here. Yes. Mi did that school, I did it? Yeah, yuh did that school. So what mi did it? Mi nuh remember. But alright, that's like, right at the park, that's like, yuh know when yuh go turn back up a company, that's right, that's what the girl did there. No way, I say. Oh. Just 'cause I have black car, she bright. Mi nah give it none of them. Anyways, guys, that's to the end of the video, guys. If yuh like the video, smash the subscribe button, smash the like button. Don't forget to follow up on Instagram. Don't forget to follow Cola and Ash up on them YouTube channel, guys. Go over there and tell us Ash that Team Shauna send, yuh know. So comment down below more video ideas and we got to. If yuh like when we do video together, then we go and do nuff more. And nobody don't take nobody man. Yes, don't take nobody man. That is wrong. Right. Later, y'all. Guys, peace out.